Nghak takin ka thlir. Ei hall ropui an hmu chun ei la tuilum hne naw khawpin ei hriet a. Chu chu, khu chung chung khawpin ei ngir lai nuom tak zet a nih. Tu khawmin thlahrung loin, aw, Pathien inpakin. Nghak takin. Nghak takin aw Pathien, a zo nun nei. van inkhawmpui ei lan zo, ei lan thawl det det khawp el a, chuleiin chun hmathuoitu ding ko ka ti. Central Choir hai le hi, hnai lo ka zuk hmu phak an na, Kolkata ka zuk hmu chun a, Meghalaya West ni. Hmu ro le. Central Choir hai hung la, Meghalaya West Choir hai le. Ei rengin van inkhawmpui, inkhawmpui tum tli ta nawna hun. Van inkhawmpui ei nei ta, thlir ei ta, thei tawpin. Ri chum chumin Pathien fak ei ko. Amen. An hril van inkhawmpui. Amen. Ole, conductor-in la zawm ta a tih. Independent Church of India, Christian Thalai Pawl 36 General Conference mi ṭhuoi tlungtu ei Lalpa kuoma ropuina le chawimawina um hmasa sien la. Vawizan hunhai ei ṭan Pathien thutak tiemlangna lang nei hmasa ngei ei tih. Mi po po le inremna le inthiengna hnawt ro. Chu inthiengna naw chun tukhawmin Lalpa hmu naw ni hai. Lalpan a thu ei chan senga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Vawizana khawp zan program tiemlangna suklangna lang nei ta tih. Inkhawm ṭhuoitu Pro Pastor Mesakthang, tuta ngir ve hi ka ni a. Thawhlawm Conference Fund ning a ta inhlantu ding Reverend Zosang Hmingthang a ni ding a nih. Inpakna hla Meghalaya West Presbytery Choir, Assam Hills Presbytery Choir le ICI Central Choir hai an takin ngaithlakna nei ta. Chu chun secretary, conference secretary inthokin puong ding ṭulhai ngaithlakna nei bawk ei ta. Chun Pathien thucha hril dingin Reverend H.T. Runremthang a ni ding a nih. Chu zoa thuhrilna ngaithlakna ei nei zoa hin YCO Church inhlanna CKTP chairman inthokin hun hung hmang a ta. Chu chun lawmthu hrilna Upa Ramhlunsang, Vice Chairman CKTP inthokin nei ei ta. Chu zoa ei nghak hla em em el result puongna nei ei ta. Chu zoa inpakna hla Buonglingkung Music Award dongtuhai le Reverend Thangur Award dongtuhai inthokin ngaithla bawk ei ta. KTP hlapui ngaithla bawk ei ta. Einin KTP hlapui ei sak ding a nih. Chu zoa inkhawmpui kharna Reverend Lalhminglo in nei ei ta. Chu chun nakie ta hun zepsa dinga an hung pek Assembly Musical Society hai inthokin hun remchang taka ei pek nawk ding a nih. Pathien kuoma ei hunhai inkhawltirna lawmthu hrilna le thang nei ei tih, lo ṭawngṭai ei tih. Lalpa kan Pathien, vawizan hun tawp zan chenhai 36 General Conference Lalpa nangman a mi hung ṭhuoi tlung le Lalpa vawizan chena hi lai hmuna mipui hi zat el hai buoina le harsatnahai um der lo kan hang um thei lei hin nangma zar a nih ti kan hril lei hin kuoma lawmthu kan hril che a nih. Lalpa vawizana kan inkhawm hi ṭhalai tam tak el hai le nu le pahai hung khawmhai hin Lalpa a tlawn ela hmang loa i Thlarau Thienghlim pawlna le siemtharnahai Lalpa kan ngai lem a nih ti hi min hriet chiengtir thar lem dingin kan ngen che a nih. Lalpa hi taka sum senghai po po khawm ni hai sien la, a tlawn ela inliemtir loa Lalpa, keini pakhat bekin Lalpa Thlarau malsawmna tam tak dong thei dingin Lalpa nangman hung malsawm thar ding le chanvo neituhai po po a bikin hla tienga rawngbawltu ding le thu tienga rawngbawltu dinghai Lalpa i Thlarau Thienghlimin inthuoma inpui ding le keinihai ta dinga malsawmna min tlun thei ngeina dingin kan inkhawm a bula inthawka tawp chena mi ṭhuoia mi umpui dingin a mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che a nih. Amen. Le ei hun hmasa taka dingin Meghalaya West Presbytery Choir inthokin inpakna hla lo hang ngaithla hma ei tih. Pathien chawimawi dingin ka ring che ti ngaithla kan tih. Thawlawm Conference Fund ei lak khawmhai hai inhlanna ei nei ding a na. A hlantu ding Reverend Zosanghimthang a ni ding a na. Chu chu hma chun hriet ding ka lo puong suol met, mi lo hriet thiem unla. Awardees hai, Reverend Thangur le Pu Bunglinpung awardees hai pahni hai kha, anni hai pahni khan Nunghak Puilin Rovel le Nunghak Lalhmunmawi hai hi a remchang hun huna hla sakna ei la ko sa ding a ni ti kha hang hriettir zawk ni raw se. Le tuhin thawlawm lak khawmhai hung chawi hai sien la, an hlantu ding Reverend Zosanghimthang hung suok sien la, mipui lo ngir ei ta, thawlawm inhlanna ei nei chu lo ngir seng ei tiu. Ṭawngṭai. Malsawmna tam tak mi vur hlaktu kan Pathien, Pathien hring vawisun hun chena mi ṭhuoitu, i hming inpakin ropuina po po kan pek che. Lalpa, i nauhai, khawvelin an pek thei lo i naupa Isu Krista i mi pek a. Chu zara Krista ta dinga ṭhalaia, Lalpa, vawisun hun chena nangma rama rawngbawl thei a mi la siem leiin kan lawm a, lawmthu kan hril che. Vawisun hun chenin Lalpa, taksa kan mamaw le sum le pai thil tinrenghai mi pek a. I malsawmna kan dawng laia mi vawizanin sum le pai kan phal ang tawk dam, kan nei ang tawk dam, i ram ta dingin kan hung chawi khawm a. Hieng kan chawi khawmhai hi nangma ram lenna dinga hmang a ni theina dingin kan Lalpa Isu hmingin i kut thienghlima kan inhlan che. Amen. Malzai tieng lo hang fe nawk ei ta, a nghakpui dingin Lalrobel inpakna hla sak dingin ei hang fiel nghal ni raw se. Inpakna sak dinga phuta um ti kha a hun ang pei hrilin kan um hlak a, amiruokchu vawizan tiengin hrilin kan um naw le khan kan lo ring a. Amiruokchu ka hla dit tawp thei lo ding ka ti. Khawvel la mi hnar naw, kei khawm kan hnar bawk naw ti hla Pathien ropuina ding hung sak ka ti. An hre phak lo ka hre, an nei phak lo ka nei, Krista zarin ka chang, phak lo ding khom ka chang. Ka hnung le hmaa hin, aw a mi hmu ve. Krista zarin ka chang, phak lo ding khom ka chang. Ka hnung le hmaa hin, aw a mi hmu ve. Lalpa chu inpakin um raw se. Conference Secretary puong ding a neihai puong ding a nei hang ko nghal ni raw se. Award hai nun dong kai le le award sem ding chu le ni naw de ne. Thupuong ding poimaw. Pathien zarin ei khawmpui lien ngainatu an lo um zing a, an sinhai maksanin eini laia ṭhang ve dingin hung pan vang vang. Vawizan chen an lo um a, khuol ṭha, khuol dit um, hmel hriet ding pakhat ei nei a. Pu Kungting ka tana chu tlangval a la nih. Lo ngir pek sin Pu David Khawzawl, ama a nina hril ka ti, mipui tieng hmasin a ban mi phar pek sin. Ama hi Lieutenant Colonel, Indian Army-a mi a nih. Hi lai area command tu nih. Classmate kan ni hlak a, tina mi khom tam deu kan nei a. Na hi lai hril chin la, kan lawm luk che a nih Pu David, khawmpuia mi hung ṭhangpui lawm um kan ti. Conference resolution, reception a um a, conference palaihai popo lak thei dinga sie a nih a. Chun Presbytery, Field le City Church tenin envelope sunga mani Presbytery, Field le City Church copy ding chairman an naw le secretary lak thei ning a tih. Puong naw nei tih, ei conference resolution reception office-a lak thei zing a nih. Palaiin mani ta ding, ruolhai lak pek khan a hek nuom hlak a, mani ta ding chit lak ding. Chun Presbytery, Field le City Church Chairman, Secretary haiin mani biel ta ding lak ding. Meghalaya West Presbytery Christian Thalai Pawlhai ta ding bikin inkhawm ṭina hall-a la um hnufuol ding ti chu in thalai ṭhuoituhai inthawka thupuong a nih. Meghalaya West Presbytery KTP popo inkhawm ṭina hall-a la um hnufuol ding. Chun inkhawm ṭina hin Reverend H.P. Runremthar Music Night, 36 Conference Resolution number 7-na meiin resolution-in a thlak ei hmang ding a nih a. Inkhawm ṭin hin zan danga ei thaw angin minute 20 ngalai chawl nei ei ta. Thingpui dawn nuom, insukthawveng nuomhaiin sukthawveng ei ta. Hi hi hun hi, hun ser, hun bik, conference meuin ei ngai poimaw a, ei induong a ni leiin, thalai pawl ka nih la tihai chu ei ṭhang seng ding a nih. Nu le pa lo sawl deuhai an mi lo nawi san chu ei hriet thiem a. Amiruokchu independent kohran thalai pawl mi le sa ka nih tihai po chu hi program-a hin ṭhang dingin ei inhriettirin ei infiel a nih. Jiribam Presbytery Christian Thalai Pawla inthawka thupuong ding. Zinga hi ei hall hi ei hmu a, sin tam tak. Eini chu ei ṭin el ding a na, Presbytery danga hai chu. Presbytery Thalai Pawl hrim hrim khaw dang khawm ni hai sien la, lunginsiet takin la ṭin hmang, la ṭin dar lo ding. Khawmpui le inzawma sintu tam tak a la um leiin, chuonghai la thaw dingin, Presbytery, Jiribam Presbytery Christian Thalai Pawl zinga sin la tam leiin in tieng lan lawi lo a, la cham bang seng dinga inhriettir ei nih. Chun Hmarbiel North Presbytery Christian Thalai Pawl ta dinga thupuong, Hmarbiel North Presbytery hai inkhawm ṭin charin hall tuol a hmai tieng photo booth lai vel saw ning a tih, saw laia inhmu khawm ding. Hmarbiel North Presbytery Christian Thalai Pawl inkhawm ṭin chara hall tuol a hma photo booth zawn lai sawn inhmu khawm ding. Ka hun ka hmang zo ni raw se, ka lawm. ICI Central Choir hai inpakna hla sak dingin ei hang fiel nawk nghal ni raw se. Mihriem hi beidawng tak le thlaphang taka ei um lai chun Pathien hin a mi hnil ta am a nih, a mi maksan ta am a nih ti dam hi ei lungril a um hlak a. Amiruokchu a hmangaina ei hang sui kir tak tak chun Pathien hin ieng ang harsatna le beidawngna hmun khawm ni la, mi maksan ngai naw a ta, a mi inthla naw ding a ti hi a thar takin ei hriet vong a, chuleiin mi inthla naw nih tiin inpak hla sak kan tih. Assembly Musical Society Secretary hun la dingin ei hang ko nawk nghal ni raw se. Le hun lak sawm nawna ding Assembly Musical Vice Chairman lai lo hung ve zing sien la. Pathien lunginsietna zarin hi ṭhalai music team hi ei hang pung pei a. Vawizan khawm hin ei ṭhalaihai mi pali inthokin certificate ei sem ding a. Chun best conductor kan ngir lai lai kan sem nghal ding. Pakhat hang tiem dawk ka ta, taka a dang chu tiem dawk chuong lo. Intermediate tuta ṭum hi second division-a mi pali hai an pass vawng a. Chuleiin an certificate anni khawm an um vawng ei ring a, an mimal chetin an hung lak dingin ei beisei a nih. This is to certify that Mr. Roland Khawbung from Tuiṭhaphai Presbytery duly passed the Tonic Solfa Intermediate Examination 2020 conducted by the Examination Board of Assembly Musical Society, Independent Church of India, ti chu ei certificate-a an ziek dan ei tiem a nih. Le tuhin Tlangval Roland Khawbung, Tuiṭhaphai Presbytery, Rengkai khuoa mi. A zawta Tlangval Hrilchunghnung, Rengkai, Tuiṭhaphai Presbytery, second division-a. A zawta Tlangval Gideon Hekte, Buolmuol, Assam Hill Presbytery. Tlangval Gideon. Caleb L. Songate, Buolmuol, Assam Hill Presbytery. Le hi prize sem hnunga pek chi am, pek naw chi am, amiruokchu kan mawphurna thaw le hi chu a hran liu liu a. A thaw ṭha bik zuolhai. Conductor, best conductor. Tuta ṭuma inruolsikna, hla pawlpui inruolsikna. Hla pawl ṭhuoitu a, a best tak, a thiem tak ei ti ding. Chu chu kan hung hlan ding a nih. Tuta ṭuma ei hla pawlpui inruolsikna best conductor ei thlang chu Meghalaya West. Tlangval Ebenezer. Leu sin la. Sum 2010 a, lucky le memento ṭha tawk le trophy. Chu chu lampuia a la hung cham mek a. Lucky le kan hung tham nawk ding ti kha, a dawng nawk ding ti kha ka lang tel a. Nunghak Lalhmangaimawi, inpakin hla sak dingin ei hang fiel nawk nghal ni raw se. Pathien ropuina dingin Ṭhangpuitu Nang Naw ti hla sak a nih. Lalpa chu inpakin um raw se. Pathien thucha hril dingin ei YCO Reverend H.T. Lunremthang a hun tak la dingin ei hang fiel nghal ni raw se. Rawngbawltu ṭha intung hnem hmun voi le changa ei um a, chuonghai laia chun ditsakna ka hei chang a, program siemtuhai chunga lawmthu ka hril a, mi lo ṭawngṭai pektu, mi ṭawngṭaipuituhai chunga lawmthu ka hril a, hi chen chen ka phu loa ṭhuoitu Pathien chunga lawmthu ka hril a nih. Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih. Lalpa, mi hmangaitu kan Pathien, vawizan chena i mi hriet zingna hi a va ropui de aw, Lalpa. Keini hriet zing dan che le chu an ang naw deu a nih. I hmangaihai, Lalpa, i mi hriet zing a, i mi um chil a, i mi thi chil a, i mi ṭhuoi pei leiin lawmthu ka hril che a. Ṭhalai General Conference vawi 36-na a tawp zan i mi ṭhuoi tlung pei ta. Lalpa, kei khawm ka rawngbawlpuihai neka ka ṭhat bikna pakhat khawm um lo. Chu nek hman chun Lalpa, tling lo tak ka nih. Sienkhawm Krista zarin Lalpa, ka chang phak lo ding ka chang a, ka hmu phak lo ding le ka hriet phak lo ding ka hriet a. Vawizan chen chena hnuoi malsawmna khel tienga van lalṭhungpha chen chen mi hang inke lel hlak chu ropui ka ti, hming inpakin lawmthu ka hril che a nih. I thutak hi hril ding ka na, mihriem ṭawngbaua hril mawi ringawt khawm ka hni naw che a. Indik takin min hriltir la, hmangaina ṭhangin min hriltir la, nangin mal mi sawm pek a, mi sukding pek dingin Lalpa Isu hmingin ka hni che. Amen. Thupui dang le an ang naw, ei thupui hi hang tlan khel chi khawm a ni naw, an ta over a nih. I vanglai nihaia chun nangma siemtu che chu hre zing rawh, Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen. Tulai hin thu ka hril changin sukdanglam zeu zeu hi ka nei hlak a. Tuiṭhaphai Presbyterian naupang khawmpuia a tawp zan thu ka hril ding a na. Ka hril hmain ka thu hril ngai nuom po in ban phar ro ka ta, an phar a. A ngai nuom tak tak po ngir ro le ka ta, an ngir a. Ka thu hril sung po an ngir ṭum ka zak a. Ka lawm khawp el. Korea rama crusade pakhata chun ngir pumin thu an ngaithlak a. An hawi khawp el a, en khawm an hawi, inlusu hmel an um naw reng reng a nih. Response, attention a ṭha em em. Vawizan hin thil pakhat mipui hang fiel ve cheu ka nuom chu. Vawizan chena Pathien hre zing po ei ban phar ei tih. Lalpa inpakin um raw se. Ei thupuia hin a dang dang hi chu ka buoipui bek naw, ka lungril khemtu tak chu hre zing rawh. Memory ei ti hai hi thluoka hin a um a, a bawmin a um a, a active bek bek naw. Lak dawk ṭul angin um a. Remember ti hi chu thupek a nih. Remembrance ti khawm hi ṭawngbau hi a tam hle nawh, a hmangna hi an run thei ṭel ṭawl khawp el Bible-a hin. In mi hriet zingna dingin thaw hlak ro ti kha memory a hmang ṭhak nawh. In remembrance of me a ti a nih. Khataka hre zing a i ti tak kha an hril em em a nih. Ei Lalpa Isu Kristan zan bu hnunung a kil pui ṭuma, in mi hriet zingna dingin thaw hlak ro a ti a, hre zing a i hmangna kha. Tuorna hre zing pangngaia mani inhawi deuna tienga kawk naw reng reng, mi tuorpui ve hlak ro tina tieng a nih. A hre zing po po hin an tuorpui vawng nawh. Pathien hre po poin Pathien an tuorpui kher nawh. Jerusalem hre zing po po kha Jerusalem an um vawng nawh. Babulon sala an um a. Jerusalem chu rala an hriet zing a nih. Chuleiin i vanglai nihaia chun nangma siemtu che chu hre zing rawh a ti lai taka hre zing hi remember. Memory zawnga thun vel mei meia question dawngna dinga a i ti el a ni nawh. Answer key kawl ṭhat pangngai el a ni nawh. Mi hre zing rawh a ti chu chu. Lekhabu ziektu pakhat mi thiem deuin a i hril chu, remember ti hi re-member a nih, member-a inziek lutna a nih. Isun mi hre zing ro a ti a ni chun, member hi hung ṭhang ve rawh. Ka taksa pakhat hin hung ṭhang ve rawh a tina a nih. Re-member, inziek lut, kawp tlat el a nih. Ei hriet zing pa le inkar a um ngai nawh. Inpuona ei nei, ei hriet zingna tieng ei lungril ei pek hlak bawk. 94 laia HSA khawmpui kan fe lampuia nunghak pakhat mi hriet zingna khawm kha ka nuhmei nei hmana a ṭha ve ang reng khawp el. Churachandpur-a inthawkin Mizorama mi kha lekha an inthawn vang vang a. Ka taksa Churachandpur um sien khawm, ka lungril chu nangmaa um a nih, hei ti. An thuk veng veng. Tui ka chawi le ka chawipui che a. Zing ka tho le ka thopui hlak che a nih, hei ta. A umna hla hle a chu, a lungril chu keima um a nih. Mi hriet veng veng. Tuta hma khawm khan hril ka ti che, nunghak naupang khaw tieng khawm kan ta nawh. Senior met khawm kan ta, a hung ta le ka hung thawn an chu ti. Pastor hai hoi ko hei chunga thil tlung po hi rebound hi ei khaw lai lai hmun a um hlak a. Mi ṭi sin deu khawm ei ni hlak. Pulpit tlang ko nei hril dawk nawk nawk hlak. Ana, iem ti kawng zawng dingin thamna hei fak zeu zeu pulpit tlanga mi hril pek naw ro an ta, thingpui mi khilai khawm an um hlak. A chu nu chun a ti chuong lem lo. Nunghak senior tieng kan ta a, hril ka ti che, nang ka hmu hma che hin midang khawm ka hmu a. A mi beiseitu khawm an um a, keiin ka beisei khawm an um bawk a nih. Amiruokchu, nang ka hriet che le ka hmu inthawk che hin chu, a dang po po ka de hawn vawng a, nang a chau kan nghat a nih. Hei ka lekha mi hang inthawn che kha. Tlangval ṭhat lai ta ding chun, an hoi ang reng khawp el, piengthar hma met kha la ni bawk le. Bible kara kha lekha thawn kha ka zep a hieng hin. Inkhawma mi a tlar hma tieng ei ṭhung ngai rak bawk naw ni, Bible ei keu a tlar hnung tieng ei lo ṭhung a. Mathai a ziek nekin ei tieng mun lem. An hoi Bible pakhat en ro. Hre zinghai hringnun chu, an hringnun tak tak chu. Hre zinghai hringnun, an mi hriet zing tak takna chun, iem a na. Tuta hma khan dit ka nei a, a mi dit khawm an um bawk a. Nang ka hriet a inthawk che hi chu chu, ka de hawn vawng a nih, chuong po po chu, nanga char kan nghat. Pathien hre zinga ban hawk pharhai po po khan, ieng chen am ei de hawn a, ieng chen am Pathien le relation ei nei a. Chu chun ka piengthar char a, Pathien thu ni loa mi them hmasa taktu chu, chu nu lekhathawn chu ni. Nang ka hmu a inthawk che khan chu Lalpa, ka taksa khawvela um sien khawm, ka lungril nangmaa um a nih. Tuta hma khan dit khawm ka nei a, a mi dittu khawm an um bawk. Sien khawm Lalpa nangma leiin kan thla fel ta, hallelujah. Pathien hriet zingna hi memory pangngai a lo ma question dawmna ding a ni naw. Ama le member-a inkawp tlatna a nih. Aw ṭhalai, i vanglai nia chun nangma siemtu che ku kha hre zing rawh. A hriet rawn zawnga chun chu chu answer ziek ding chu nasa hle ngei ti ring a um. Amiruokchu member-a inziek lut ruok chu iengzat am ei ti aw. Kei khawm hi lai vel takin Pathien hin detna le huoisenna kei khan nghakpui leiin an hung sak a lo um ka ti khawp el. An hriet phak khawvel mihai hriet ang hre ve naw lang. An hriet phak lo chu hriet ve chu ka nei a nih ti lai taka a ropui em em chu chu ni. Ei remember vena chu. Ei lut vela chu. Chu chu an hawi a nih, inhawi tina nei se ngei ti chu. I memorize chu theinghil i ta. I lungril taka Pathien hrietna le inzawmna chu accident-in de hawn naw ni. Mi pakhat camp a lut a, a hung suok tiengin, a hriet po ka hang hril chun a lo man thuok ruok thuok chu um naw mei ni. Testimony hril dingin an ko a, an le a hang inbuotsai velna ku khan. A va fe a, ko lang le ka testimony bang suk thlak ni ta. A man sa zen vut, a vut a ni. Zieka piengthar. Testimony a zieka piengthar. Hi tak taka Pathien le member-a inkawpna nei lo. By heart system. Kha kha chu chu chu. Tuorna kawnga hmangna ding um naw reng reng khawmpuia. Fe ngun hlung sin la, ma kir tieng pha hmangna ding um chuong naw reng reng a va by heart vong la. Mi sermon a by heart a tung pha pha le. A buoi nawk pei hlak. High school kan hang lut ṭan ve laia, eini English medium hlakin thaw phak ve lo. Vernacular vong. High school hang lut ta chun sap ṭawnga ṭawngṭai ding kan thaw hlak a na. Kan bei hlak a, kan ruolpa kha. Tuk khat chung bei a thi khawp el. Almighty God, Father in heaven, thank you so much for your love and kindness to show upon us. Hei, be kan kan. Hei, thaw thaw an le tawp veng. An hnukin a ul am a ni kan ta. Ana chu hnuk ul dingin a sawt kan pek pek. Chu le ve ka thlarau a ṭawngṭai ni khawmin a hriet naw. Khang khan kan rawl kan inthiel. Kan hang ta. Ka hang meng ro kan le kan teacher pa, conductor pa kha, ri lovin an nui char char. Iemani chen hnunga khan, ang ta, ha, kai ka hre chhuak thei tawh reng reng lo ang. By heart system a lo ṭawngṭai vong kha lo ni. By heart system a hring iengzat um ei ti aw. Pathien thu hi memorize ve ringawt hi iengzat um ei ti aw. Lalpa le member a kawp tlat el hi. Pathien hre zingtuhai hi an va ropui de aw. An inkawp tlat el an chi ti. Khawlai khawm kei peng tak tak thei ni naw, khawmpui le khawmpui naw, fe tieng le hung tiengin an danglam naw. Krista le intlawm ta member hin an um. Taksa peng pakhat hin remember an va ni ni chu. Chu chu a ropui ni. Chuleiin chu i vanglai nihaiin nangma siemtu che chu hre zing lai khan a va kop ṭha tap tap ta de. Tuorpui a ṭul huna khawma a buoi naw. Numa ti hrat fan khawma ni ngai. Peter hai ruok an kop tlat a. Ruolhai an fe hmang khawma nangni te fe hmang ve naw. Lalpa nangin chatuona hringna thu i nei am naw. Tu kuom dang am fe kan ti le. Member an kop tlat a. Ka hril le ka hril nawk hlak nuom a. Nunghak pakhat insuk changkang deu. Khawsung, khawpui inthawkin a hung suok a, khawsung a nu pa pan, nang te inkhawmpui i fe ding, hei ta. According to me fe, hei. A man sa kha hnung tieng a zen ding ka hriet nawh. A khup ka suk kawi meter thei ni. According to me fe. Mi an fe le fe veng ka ti. Mi hringna le inzawm, Pathien le inzawm lo. Remember va ni lo, memorize ve ringawt el. According to me lam. A tak tak thei naw. By heart system chu chu a thei naw. A tlo naw. Hi, an hriet an nawm Central Choir hai. Hi hi batch-a khawmin an um a ni kha. Ka hril le ka hril rawp hlak. CM compound-a kan va bei kha. Advent Christmas kan va hmang a. Meitei ṭawng. Hmang an thaw kei Meitei ṭawng an hre lo. Heman Singh film thaw thaw thiem pa piengtharin sharing a nei a. A le CM hai rawi le tlar hma kan inchung a, kei khawm tlar hma ka chung ka ke ka ching chi pawk a. Sentence ka hril zo le an innui, kei ṭawng inhre bawk lo, innui ṭul bawk. Video an la zing bawk. Nakie hin min en an ta, hi pa hin ve ta min ti kan. Hre bawk lo, innui ṭul bawk lo, va buoi thlak lawm lawm. Video cameraman hai ka ngaisak lei chang, ka hang innui deu sak hlak a nih. Ka nui zo pha pha le ka ruolpa kha in le hin, a va ti. Pu Chaltawnin editing a thaw a, innui kha chu editing thei ni lo chu ṭawng hai khan. Hmar biel lo thawn dar ni naw ni. Ka biel fangna pu in Advent Christmas hmang khan hoi awm bak an tan hoi ta lo ta. Ana innui nasa bak an ta, kan nui nasa ngei ka ti a nih. Ana chu an ti ta ka ṭi thawng ta reng. Ana chu innui dan ku kha. A hre innui hoi naw ni chu. According to me innui. Hello. Revivalist Upa K. Thangsiama, Mission Veng. Kum 1992 revival lai khan. Inthinna thlarau an nasa kha. Thlarau inkaisawk ang khan um a ni kha kha. An inthem a hi hun a ni. Thawng an hre Upa K. Thangsiama lak tawk te chu an inawm lutuk. Sipai lam te ang hi zawng a, an ruol ang chip chep a an hmu nawm kawk ka ti. Keini lam te hi zawng a pi bu deng ke dah khawm ang mai hian kan phu sep sep ringawt mai. An chawl thup a. Pitar te lam zing thawn. Chu phing le, tuna chuan nunna neia lam ka hmu ta. A dang zawng kha chu Upa K. Thangsiama'n lam suh a ti a lam lo mai thei. He pitar hi chu Upa K. Thangsiama khap zawh ruol lo Krista nena nunna nei lam a nih hi. Hei. Mi lam ro tiang bawr vela lam a, lam naw ro tiang lam. Krista le hringna inzawm ṭha lai ei poimaw taluo a nih. Remember, Krista taksa inpe ṭha lai. Numa hi knowledge a chung chu var em em. Hre em em, question dawng thiem em em. Tuorpuitu nun nei lo. Chu chu an chu um palei ti ti lau um lawm lawm te aw. Hmarbiel ka fang laiin nunghak te pakhatin ka tlungna nu khu chu, nupuihai an lut a, ei hotupa hi tu'n am a zui ding maw, a zui ding ṭhalai um thei ding ta. Nunghak te nun, kei ka zui ding ta. Ruol ding i nei a, an ta. In haw ve, ama tak pui ruol ding a ni te ti chu. A mi va hne lawm lawm, hnena puon na sil ka ti ti hla, Pathien mi pek lai vel kha ni bawk. Ka mitthli suk tlak sa chu nu chun kei ruol te, ruol dang khawm ngaituo ṭhak lo. Kei chau. Vawisun huna hin ruolhai leia Isu zui. Mi an fe naw khawma Isu hi ka ruol a ni te tia zuia ṭhalai ruol ngaisak lo, mi lam le lam naw khawm uksak lo a, Krista taksa i kop tlat dinga inpe ṭhalai hi. Unauhai, ei lo inzawm ta ni khawm hin intan pal a ti ti la um de aw. Ei inzawmna hi sukchieng ei tiu khai. A hni tamna tieng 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 awn dul dul el. Mi love song an sak nawk ta an mi ti tlat a ni kha te. Ti zawnga nuoma thei kul, thei kul el. Hi tieng pang an ti a ni kha te ti thaw kul, thaw kul el. Sung ang chu ni ve lo. Remember. Nangma siemtu che hi hre zing rawh, a ti kha. Poison dawn dingin an dawn naw che a, kop tlat rawh. Inṭhepui thlawt naw rawh. Tuorpui ta. Inzawmpui tlat rawh. Thina khawmin, ṭamna khawmin, kulna khawmin, iengkhawmin mi ṭhe naw ni. Hi Krista taksa inthokin mi la ni ti khu kha. Vanglai Krista ta dinga ṭhalai an nih. Chu chu a ropui em em. Ana, vawizan huna hin, he remember. Ti lai tak hi, ṭha ka ti em. Ana chu. Sap ṭawnga an hung tar kher khu hin ka pang an zan lo. Ṭhalai hi ei thiem deu deu, ei var deu deu a. Thuziek hi ei hmang naw deu. Talak kawra. Being pum cancer natna thlalak an tar a. Tobacco causes cancer an tar khawm a. Ei dek nga. Nga ta ni chu ti a rapthlak ka ti. Ei var naw chu ni. English medium. A lung a lung a sap ṭawng ei hmang a chu chu. Tobacco causes cancer khawm ei tiem ei let thei naw reng reng. Eini vernacular-a kaihai puhin ei inlet thiem lem a nih. Ana hieng laia sap ṭawng khera ei tar hi a ṭha a chin a ki hi changkang ta lo ma ta, thawna an hmang ei ti ti lau um deu. Thaw nawna an hmang ei ti ti lau um. A mak a nih. Vawisun chu ka ngaituo a, ka lu na deu bawk, zan ta ei meng sawt ta lu lei ku khan. Competition-a khawm chun khan ka ṭhang thei ta. Ka ngaituo chu ei var le ṭhangtharhai creative mind khawm ei nei a. Amiruokchu ei ran vaihai khawm ei tluk ta nawn naw a nih aw. Ran ei vai a, bawng ei inthla a. Hnuoia an ngei naw zawng ding chu an fak naw le, zalen takin khawlai khawm khan, causes cancer, causes TB khawm an tar lo hna khan. An ngei naw zawng ding chun hel chat chat an fak ta a nih. Eini an zie. Cigarette smoking is injurious to health an ta. Ei thaw a. Lekha tar hi chu ei uksak naw le. Hi laia mi ei uksak chi ding maw. Inthukna dinga Pathienin a mi siem pek hi silencer pipe-in ei lang hmang a na. Silencer pipe ni sien la chu Pathienin a ti ni sien la chu mawng tieng hi sie ka ring a. Silent mei khu suokna reng reng, hnuoi tieng a sie. A mawng tieng a sie ka. Ui tak chu ni ka ngaituo khawm hi, thlarau mihai, ṭhalai thiem em em, var em em hai ni. Thil intar hi ei uksak ta naw a, a ziek khawm hi ei uksak ta naw a. Knowledge-in ei fe zo ta a, var ra a na hman Timothe kuoma. Timothe, Pathien thutak i kuoma inkawltir a um kha vawng ṭha tlat rawh. Chun i maksan ding chu varna a nih ti insel la innghatsan rawh. Chuong bek bek a i ngaisang pa Bible-in chuong bek bekin a ngaisang le. Judahaiin sign and symbol inchikna an ur a, Greek-haiin wisdom varna an ngaisak bawk a, keini ruok chun Krista hnem nia um thu kan hril lem hlak. Chu chu Krista le inzawmhai hringnun a ni chu. Varna knowledge, hrietna nei ringawt a, kaisang secretary ṭhalaia chairman ṭhang ringawt kha ni nawh. A ziek kawlrawn ringawt khawm hi ni nawh. Nuna Lalpa le inzawm dingin Lalpan a mi ko a nih. Inzawmpui rawh. Ana, Krista le inzawm tak tak, vanglai nia Pathien hre zingtuhai chu, harsatna kara khawm, van tieng an en hram hram hlak Stephen hai rawi. Mi'n an hmai an lu an deng chur chur khawmin, a dengtu khawm an en naw, van tieng an en tlat ieng lei. Pathien an hriet zing tlat an nawh. An hriet zing le an inzawm tlat a, a dengtu an en ngai naw ni chu. Ana hman. A dengtuhai ta ding zuk ṭawngṭai. Chu chu a ni nawh. Vanglai nia Pathien hre zingtuhai chu fak le dawna khawm an insum hram hram. Vawituk khawm khan ei ngaithlak a, Daniel hai rawi. Lal uoin le zu le sa chun insukhnawk por che lo a tum tlat a. Ieng lei, Pathien an hriet zing Babulon sal an um lai khawmin. An hriet zingna khan Pathien le an intup tlat a, knowledge a ni ve nawh. An inzawm tlat el a nih. Ana hman, Kaldai varna inchuk po po lai khan a let sawmin a var bik a. An chuk po po du du fa a dawnhai nekin a complexion khawm a ṭha lem dai. Chu chu vanglai nia Pathien hre zingtuhai chu an ni chu ti a ropui em em, varna khawm. Iemani chen a nukin ṭhalai khawm competitive exam le combined exam result, HSLC, 12, BA, so and so exam result khawm a tla hnuoi dik dik, percent khawm a tla hnuoi dik dik. Ieng lei, ei ringna Pathien le inzawm lo, ei mobile le inzawm, technology le inzawm ei tam ta. Pathien hriet zingna um ta naw leiin hrietna tla hnuoi deu deu, ei mawl deu. Result percentage a se deu. Chuleiin chun Pathien le inzawm tlat dingin a mi ti. Vanglai nia Pathien hre zingtuhai chu thilpek ding an zawng dawp. David hai rawi. Ka chunga thil thaw ṭhat po po hi ieng am pe ve thung ka ti aw, Lalpa ta dingin an zawng ruoi a nih. Eini chu aw ni si pe rawh, pe rawh, birthday ni khawm i pek naw maw? A la si chu ti. Ei thuomhnaw nal le ei aw ni si ruok chun mil ta naw khawp el. An empty vessel sound much. Bur ruok chu ri sien in ta. Ri sie deuin khawm ei ta. Ei aw ni si ruok chu khu va khan tlang a ti tin lau um khawp el. Finance report khawm khu hi, ei la pawl thei mang hu khu hi ei report ngam ta naw ti. Reverend Lalngaisangin Parvunga thuhril ka la hriet zing. Changal tui ka the ding a na, panna nei dei an inthik zawk ding a nih ti. In lo inthip zawk a ni chun a ṭha a nih. Ei lo inthip zawk a ni chun a ṭha a nih. En ta u, Reverend D. Rolngulin a dam lai khan a mi ko, Runremthang, ODC chu theinghil naw ta u, Pathienin hieng ang a pek chu. Kan la kawr chau si a nih. A ziek a. Chanchin Ṭha kal chawi khawm khan a la ziek ngat a nih. Ei hotuhaiin an min chah ngawi ngawi a. Nakie ta hril pa Reverend Lalngaisang kha Sielmat biekina a hril a. Ama ṭawng ka thaw lem lawm kha ka na chu nuom ka zuk inkhat zawng khawm a ni naw. Kei hi chu Runahai a mi ti hlak a nih. 2002-in Ṭhalai General Conference ei thaw, Rebecca Saimawi hung bawk, Malzai ei ko ṭanna. OBI sap in zat an hung bawk, ei inkhawmpui structure a dang. Hung kut ben hlak a tam, ban phar hlak a tam, solo hlak a tam. Inkhawm chinin Runahai ruoi khawmpui a ka zu fe chu thaw ding a tam e. Innui zing a ṭul bawk a. Ban phar a ṭul a, chang le kut ben a ṭul a. Thaw ding a, thaw ding an hriet rawn a mi ta. Ana chu kei hril nuom lem chu iem a na, iem a na a ti chu. Aw, thil pakhat ropui deuin hmu suok chu ODC hi a nih. Tar hnung khawma ṭhalai theina Lalpan a mi pek hi ka lawm a, kei khawm 2 days hi peng ka tih. Ka mitthli a parawl hlak. Tar hnung khawma ṭhalai theina ti Sielmat biekina. Ka pension ta hnung khawmin ṭhalai theina ka la nei ti ṭawk ṭawk a. Ṭhalai ruolhai ODC campaign-a Central Committee zan dar 12 chen kan inṭhung a. ODC campaign dan kan hril a. WhatsApp-a ei thaw ding a. Physical takin ei campaign ding a, an ti ngat. Ka ṭawng ṭha ngam naw tieng pang. Ei talak fak man le, ei top up thun man hai le, ei Jio, ei mobile technology update le, ei ODC pek chun mil naw deu an naw a nih. Numa a rate khawm fix chi a nih, 200 a mi ti ni ti ding khawm a nih, ni khat rate chi hriet naw a nih. Reverend Zothangrimin Sielmat-a khan a hril a. ODC one day rate-a 50 pe pe hril ro, kei hlawfa ka sawr vong. Hung tir vong ro, ka hlawfa dingin ka dit a nih. Cheng 50 hlaw po. En ta u, a pek tieng pang hlak chun ei ṭham che a. A hmu tieng pang hlak chun chu ei one day dit zat che. Lo nei met han 500 naw chu dit ta lo. A pek tieng pang hlak chu 200 naw mi ti. 100 rate an hi sa pan naw. Remember your Creator. I Pathien hre zing rawh. I Pathien hre zing rawh. A rate siem naw ti ni. How much do you love me? An dawn a. This much. And he stretched out his arms and died. Iengzatin am i hmangai a ta? Hi zat hin ti a ta, a ban a phar a, hringna a hlan ta. Pathienin a hmangaina che hang dawn ta. This much. Tiin a hringna an hlan a. A hmangai che ni khat nangin. Ṭham thei maw ODC pek ding. Pathien ropuina ding chauin, ei kut benna dingin, ei hotu Reverend Doctor J L Songate le Secretariat hai kan pa. Secretariat-in 100%-in, ei Executive Secretary-in ODC pek ding a ta, Secretariat-a 100%-in ODC an pek ding, kut lang ben ei. I kut ben kha kirpui rawh. I Pathien hre zing rawh. Pathien hre zingtuhai chu an tik tlai pek ding an zawng a nih. Chuleiin chun unau dit takhai, ka ṭhalai chanpuihai, ei rengin i vanglai nia khan i Pathien le inzawm. Hre zing rawh. Pu tienga khawm, a sunga khawm, fe tieng le kir tieng panga khawm, motor a hnunga i ṭhung le a hmaa i ṭhung khawmin hre zing rawh i vanglai ni. Nangma siemtu che hre zing rawh. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Assam Hill Presbytery Choir hai inpakna hla hlan dingin ei hang fiel nawk nghal ni raw se. Chatuan Ruomei Zam ti hla, tin ruk mun sak kan ti. Khuol ṭha lawmlutna hun nei dingin CKTP Chairman hun la hei pek hmasa ei tih. Zingkar khan hi laia ram laia um inkhuol lawmum takin ei dong a, lawmlutna ei nei a. Vawizan khawm hin hi lai Zairawn le Jiribam phei hi Pathien malsawmna ei dong nasa ni ka ti. Ei rorelna budget a lem chu donation khawm ei ziek ngam naw a, nil ei ziek a. Vawituk khan 10,000 an mi pek, vawizan khawm hin hi laia social worker Jiribam-a mi Pu N Nabachandra Singh ei lai hung inkhawmin sawt khawm pe thei naw ding a na, a na chu ka thei tawk hi inkhawmpuina hin hung ṭhang vel an ka nuom a, donation ka hung pek a nih tiin a mi hung pek a. Ei lawm khawp el a. Hosik ei na hai ri ba. Oja N Nabachandra chu lepi la ka bayan di u na bayan na ba sum thang le. Buddha Chandra, Buddha Chandra. Buddha Chandra. Annihai hi ILP a khawm a buoipui tawk khan a lo va ṭhang a. Hi inkhawmpui a ding hin nasa takin ṭhang a lo la kha ni. Han da kei, ei koi kei General Conference Christian Thalai Pawl ki maming da. Shri N Buddha Chandra Singh hi mateng pang rei ba ei koi ki conference ho ba numit ta ILP maram da su saja sina mateng pang rei ba na ti ni. Ngasi nung gang gi meeting da lak pi ba su. Masa lak pi sai koi jam harau ra ba matung da ma da. Conference ki na mak ta donation 15,000 ka pur ka lak pan hei ba sai koi jam. Hai ba re. Simu mateng pang ba sida Isor na ko jada bol pi jasu. Adu ki mathak ka sidoi sta i koi ki mi si jam da ba dina. Ki thabak si jam to ko da ba. Seba to ko da jam ba dina du matam da su. Mathang mathang da sum ding sing dia ka. I koi ki mi si jam da lum mateng pang ba. Am ta ne dari. Du han da ki lak ko se. Conference maming ga, i kisa maming ga, paza ta lam tha ta chai. Thank you. Kei chibai ka ta, ei re ngai chibai ai ngai. Lawmthu hrilna hun la hmang zawm pei ta, ei Vice Chairman CKTP, Upa Ramhringsang, a hun la ding ei hang fiel ni raw se. Independent Church of India Christian Thalai Pawl 36 General Conference hlawtling taka a vawrtawp chen min hmangtirtu ei Pa Pathien kuoma ei lawmthu le ropuina um raw se. 36 General Conference hlawtlingna dinga theipatawp suoa buoipuituhai popo ei lawm tak zet a. Chuong lai chun Jiribam Presbytery Christian Thalai Pawl le committee hai le kohran nu le pa, thalai, naupang thei tawp suoin hi lai inkhawmpuina ding hmun hi an buotsai a. Lawmum ei ti tak zet a, Jiribam Christian Ṭhalai Pawlhai kuoma lawmthu ei hril a nih. Jiribam District sunga sawrkar tienga thuneituhai an thei tawpin an mi ṭhangpui a, DC ni sien la, SP ni sien la, thuneitu dang danghaiin an mi ṭhangpuina zarin inhawi le thawveng takin inkhawmpui ei hmang thei leiin lawmthu ei hril bawk a nih. Jiribam hi lai bieltu MLA Asapuddin-in hi ei conference hall a ceiling hai hi a mi hung thaw pek a. Chu khela medical booth-a ei hmang ding ambulance a mi hung sie pek bawk a. Ei lawm em em a, MLA pa chunga Central Christian Ṭhalai Pawl hmingin ei lawm tak zet a nih. Pu Doctor Chaltonlien Amo, Central Christian Ṭhalai Pawl aiawha CM kuoma palaia ṭhanga ILP chungchang thua permit mi hni pektu ei lawm em em a, Pu Chaltonlien chunga ei lawmthu ei hril bawk a nih. Pu Thawma Hmarkhawlien, ei inkhawmpui fe le hunghai ve ding arsa quintal 1 tawpel an hung pek a, ei lawm tak zet a nih Pu Thawma chunga khawm. Ṭhalai inkhawmpui ei thaw hin ei poimaw em em, ṭawng inringna le light ei poimaw a, PA system. Chuonghai chu a man tam tak a ni leiin midang ta haw chun a nuoi tel seng ngai hlak a nih a. ICI headquarter hotuhaiin inman takin ei hmang an mi phal pek a, ei lawm em em a, headquarter side chun ei lawmthu ei hril a nih. Conference vawi 36-na an hmatna khuo Zairawn khawtlang ṭhuoituhai, lalhai le khawsung mipui, nu le pa, ṭhalai, naupanghai popo chunga ei lawm tak zet a, an inpekna hi ropui ei ti em em a, khawsung inpek zara inkhawmpui hlawtling takin mikhuolhai khawp le tlai taka an mi lum tirin ei lawm em em a, Zairawn khawsung chunga ei lawmthu ei hril a nih. Chun program ei siem a, program-a hin poimaw tak tak el thuhriltu, thuhril thiem ei poimaw a, conductor inkhawm ṭhuoitu thiem deu ei poimaw bawk a. Ṭhalai inkhawmpuina chu na tieng suktheitu dingin Pathien inpakna hla hla sak thiemhai ei poimaw bawk a. Chuonghai popo ei program hlawtlingna dinga conductor, speaker le inpakna hla inhlantuhai popo kuoma ei lawmthu ei hril bawk a nih. General Conference chungchang thua, hi ei hmangna ding chungchang thua, tha le zung seng a chin taka inthawka lien tak chen thei tawpa lo ṭhangtuhai popo Central Christian Ṭhalai Pawl hmingin an chunga lawmthu ei hril a nih. Chun Presbytery tin le Mission Field le City Church hai, ṭhalai ṭhuoituhai popo, ṭhalai member hai, ei ṭhalai inkhawmpui hi ei ngaihlu a, ka ta a nih, ka fe ding a nih, tina lungril ei put leiin, hi inkhawmpui hi a hlawtlingna dingin, ṭhalaihai ei rengin thei tawp tak mi ei suo a, ei fe khawm thei a, lawmum ei ti em em a, Presbytery tin le Field le City Church ṭhalaihai kuoma lawmthu ei hril bawk a nih. Tuta ei conference hin ei hriet seng a, ei resolution khan kum 2021 chu Assam Hills-a General Conference 37-na ei nei nawk ding a na. Tuhin zinga vawizan hunhaia Pathienin mi ṭhuoi a ta, mani hmun le ram tieng pan ei ta, dam takin Pathienin mi ṭhuoi sien la. 2021-a Assam Hills-a Ṭhalai General Conference-a dam taka inhmu tlang nawk dingin inrengin chibai le lawmthu ei hril a nih, ka lawm e. Le competitors hai, ei nghak hla em em el, result puongna ei hang nei ding ta. Tuhin result puongna nei dingin CKTP hotuhai ei hang fiel nawk nghal ni raw se. Result ei puong hmain khawmpui report tawi fel takin la zuk pe ngei ei tih. The 36th General Conference Zion 2020. Palai fe zat mi 148 ei fe a, 148 inpha apology mi pasari an um a. Independent Kohran Ṭhalai Khawmpui lien palai fe la tam ṭum tak a nih. New Delhi khawmpuia khan 2016 khan mi 138 ei fe a, tu ṭum hin 148 ei fe a, 10-in ei khum a. Chuleiin Zion 2020-a hin Christian Ṭhalai Pawl ta dingin mellung poimaw tak ei phun a. Aw Bethlehem Ephratha, Juda khawpuihai lai i chin tak naw tawp, i sunga inthokin awptu hung suok ding a nih ti ang el khan, Zion khawpuia hi la ni naw sien khawm, Independent Kohran Ṭhalai Pawlhai hin la hin mellung poimaw tak ei phun a, conference palai fe rawn ṭum tak a ni a, Zion khawmpui kha tiin inkhina ei la hmang rawp ding a nih. Rorel. Mikhuol riek lut hi 1300 a nih. Reception-a inthoka report ei dong danin. Mikhuol riek lut 1300 ei na, chun inlan 650. A rengin 950 ei nih. Tu chena khawmpui record ei nei a. Mikhuol tam ṭum tak a ti thei a nih. Mikhuol riek lut 1300, inlan 650 ei rengin 1950 ei nih. Chu chu ei hawn ding. A inchik nuomhai ta dingin palai fe po 148, mikhuol riek lut 1300, inlan 650, 2000 ei bakna 50 char a nih. A teu 2000 ei tling nawna 50 char a nih. A teu khawp el. Kuli mani lo va hai reng lai nuom pa man an nawm 2000 tlingna ding. Man tam naw ding hoi le. Tuhin result, hla in result ni lo. Christian Ṭhalai Pawl inruolsiekna hi hla chau ni naw a, a thaw a thaw. Practical ei ti a inruolsiekna khawm a um a. Hi laia hla pawl malzaia inruolsieknahai hi mi tinin ei hriet a, talent ṭha tak, taimakna, takinna, ningna, thiemna lei fine art ei ti leia dong an ni a. Hi ruok hi chu mi tin thaw thei, a taima taphot, a tumru taphot, Pathien ram ta dinga ṭhahnemngai taphothai in ei inruolsiekna a nih. Hla sak thiem kher a ngai naw a, hmel ṭha kher amanih a ngai chuong nawh. Amiruokchu hi lawmman hi Kohranpui ei na pui deu deu a che ding. Hang pak pak ding kha nih. La ban ta nei te. Ei PA system hi secretariat PA system a ni a. Ei bazar-a ti ngei te, bazar-a ei haw ding ni sien chu a sing tel a nih. Kar khat ang ei hawna hi. Ni tin khawm a sing tel, a sing an lak a na, nuoi a hawl phak vang ding, ei hotu secretariat tieng inthoka ei hotu Reverend Doctor J L Songa te um a, Reverend D L Sandam um a, Reverend Lalhmingthanga um bawk a, annihaiin nu le pa chan chang takin an nauhai, ti ngei te ṭhalai pawlhai, a thlawnin an min hmangtir a nih. Chu thei ka ni. CKTP aiawin Pathien hmingin lawmthu ka hril a nih. Tuhin One Day for Christ result lawmman puongna nei ding a na, tuhin Central Christian Ṭhalai Pawl Treasurer Pu David Taite mi thangpui dingin kan fiel a nih. Ei sermon-a khan One Day for Christ ei ngaithlak nasa a, ṭhalaihai ei lunginsietna poimaw tak laia pakhat a nih. Kum khata ni 365 a um a, chutaka ka ni khat tha bek chu Krista ta dingin ka pek ding a nih ti Independent Kohran Ṭhalai Pawlhai po po thaw mak maw, thaw ngei ngei, inruolsiekna ṭha, intlansiekna ṭha poimaw taka kum 2019, 2020 sunga a thaw ṭha tak KTP chu Lamphel ICI Christian Ṭhalai Pawl an nih. Lamphel la ka hung an um a maw, mi zuk ngir pek ro hai se. Lamphel Christian Ṭhalai Pawl, Emmanuel Lalropuia maw, lawm um. Anni hi member 43 an na, cheng 40,060 One Day for Christ an pek a nih. Lawmum tak zet. Mi pakhatin One Day for Christ cheng 931 le pawisa 63 an pek ang a nih. Cheng 931 le pawisa 63 ang an pek a nih. Overall best ODC lawmman dong dingin Lamphel ICI KTP member tlangval Lalropui, Emmanuel Lalropuia maw, ei ko a nih. Hi hi semtu dingin Department Head Reverend Lalhmingthang ei fiel nghal a nih. Tlangval Emmanuel hi ei thei dan dingin Doctor Chaltawnliana maw naupa a nih. Cheng 5000 lawmman ei hlan a nih. Kha inruolsiekna pakhat a na, chun pakhat chu a telpuia, kidang danga thlira, Ṭhalai Pawl Overall Activities Award a um a, ODC a poimaw tak pakhat a ni zing laiin, birthday gift ti dam a naw le, ṭhalai activities, central ṭhuoituhai le inpengtuona thu a dam. A tlai a telpuia ṭhalai thaw ṭha tak, chu chu Overall Activities Award ei ti a, chu chu Khawpui Kohran Guwahati City Church-in an dong a nih. Hi Overall Activities Award a na, hung tiem ka tih. Independent Church of India Central Christian Ṭhalai Pawl, the 36th General Conference chun Guwahati City Church Christian Ṭhalai Pawl rawngbawlna a thaw ṭha lawmman Overall Activities Award an hlan. Lalpaa in inrimna chu a thlawn si naw a, Korinth khatna bung 15 chang 58. Upa Doctor Zawlthanglien Changsang, Chairman, Secretary Reverend Alan L. Thiek. Hi hi memento baka hin lawmman cheng 10,000 a sawm sa a nih. Khan kei ka hun ka hmang zo ni sien la, ei YCO Reverend H.P. Runremthang. Hla pawl inruolsiekna le malzai inelna, Buonglien Award le Thangur Award dongtu dinghai result puong dingin ka fiel a nih. Tuiṭhaphai Presbytery. Le, khan lawmman ei hung pek ding a nih. Hla pawlpui inruolsiekna hi ei nei hlak a. Chutaka chun thaw ṭha tak, inruolsiekna thaw ṭha tak hai kha hla kungpui ei nei hai laia bik takin hla kungpui tam tak ei nei khawma, hla pawl tiengin hnik em em a ṭhangthar mi lo ṭhuoitu Pu Buonglienkung A hming chawiin Vunglingkung Music Award ei ti a nih. Pu Vunglingkung a sunghai a thisen, vawizan hin a hung inkhawm, khawmpui a ṭhang ei um hlak a, aw lunginsiet takin lungngir pek inla. Aw, raw se. Lam hla deu het leiin ṭhang thei vawng naw ni. Le, le, inbiek ser ser. Ma. Hla pawlpui inruolsiekna ei nei mek a khan, Tuiṭhaphai Presbytery Consolation Prize. Hung dawng pek dingin che, amani hla pawl ṭhuoitu, a dawngtu dinga an ruothai kha hung suok inla, keiin hming nina ka hung ti ta naw ding, a dawngtu dinga ruot loin um in tiin fel tawl kha. Tuiṭhaphai Presbytery, sorry, a semtu ding. Reverend B.L. Sandam, lunginsiet takin hung kai pek sien la. Ei Vice Chairman, a semtu ding ang ruoi deuin ka lo ngai a nih. Le tuhin, Tuiṭhaphai Presbytery Consolation Prize ei pek a nih. Lawm hle. Le, Hmarphei Presbytery. Hung suok ro le, Hmarphei Presbytery Consolation Prize. Ei hall feet 150 sei zet a na. Tei rei peina a ṭul tlan vang vang a ngai ve a. Hmarphei Presbytery hai in thaw ṭha tak zet a nih, endiktuhai khawm buoi cham cham an ti thei man ruol. Ei lawm em em. Le a thaw ṭha dang. Hmarbiel North Presbytery Consolation Prize. Hmarbiel North Presbytery. Lawm in um tak zet, kan lawmpui tak zet cheu. Le participant ṭha pawl a ni, Cachar Presbytery Consolation Prize. Pang chu mar ṭha tak khawp el. Cachar Presbytery latu dingin hung suok unla. Ei hla kungpui Reverend Thangle Atisawng Joshua a nih. Le Tlinglo Langsar Zualte, Aizawl Presbytery Consolation Prize. Aizawl Presbytery, Tlinglo Langsar Zual. Lawmpui tak zet cheu. In thawrimna Lalpa chuan a thlawn dawn si lo va. Sawt em em, thik bawk, lawmman la bawk, a dawngtu ni bawk, Jiribam Presbytery, consolation prize. Le lawm, ei Secretary Finance mi lo pe pek sien la. Hla tieng panga mi ṭhuoitu Executive Secretary Reverend Doctor J L Songate. Le prize tak tak mi sem pektu ding an ta. Assam Hills, Meghalaya West, Guwahati, in pathumin hung suok ro le. A hma khan in ka ring la ka lai. Le lawmman dawng dinga nomination hai an ni ta. An ni hi. Lawmman em em, ei inruolsikna ngai poimawin uluk takin ei thaw a, uniform hai le thafang takin ei pu a, Presbytery level-a chun inruolsikna inbuotsai khawma harsa hle ti khawm ei hriet a chu a quality ṭha em em. Chuonghai laia mi chu Assam Hills Presbytery third prize. Le Guwahati City Church le Meghalaya West Presbytery ṭhalai pawlhai choir hai ni ro le. Guwahati City Church Choir, Meghalaya West Presbytery Choir. First prize and Buonglenkung Music Award goes to Guwahati City Church. Buonglenkung Music Award 2020, Central Christian Ṭhalai Pawl, Independent Church of India. A nih, lawmpui tak zet a nih. Le second prize goes to Meghalaya West Presbytery. Le ei hotu Reverend Doctor J L Songate ei lawm bek bek a nih. Min pek sien la. Tuhin Department Head Reverend Lalhmingthang hung suk pek sien la, anni hi hla tieng panga inhnik an ni deu vong. Endiktu tienga. First prize, solo competition. First prize goes to Haradhan Tripura. Oh, mission field. Mission field hi a hrana fe a nih. Number 8. Second prize goes to Kobita Debbarma. Mission Field hai ei lawm a, chu ngai ding chun missionary hai ṭhang la zuol a, kum thar chu field tina inthawka pakhat bek suok thei dinga missionary hai ṭhang hung la dingin ei ngen a nih. Le, awle, Secretary, Ministries mi lo ṭhung pek sien la. Reverend Thangngur Music Award dong dinga inhril zie dong chuong si lo, Upa Doctor Zothanglien Changsan. Central KTP Chairman, lawmman semtu dingin ei hang ko a nih. 2019 kha ka ta a nih. Le, oh. Le, sem zung zung ei tih. Kha le. Malzai inelna, Independent Church of India. Mister Ramnunmawi Thiek, New Delhi, consolation prize. Ei lawmpui bek bek a nih. A tling naw inlangsar zuol hai an nih. Lalrinhlui Hmarphei Presbytery, consolation prize. Biel fe thlengin harsatna tam tak le inkhilna tam tak an tuok ta a. Hienghai hi ei lawm em em a nih, consolation hin a nepna um chuong naw a, inkhuolzin lampui intlung chen hi an sang hle a nih ti kha ei hriet a nih. Nunghak Lalremdin Nampui, Meghalaya East Presbytery, consolation prize. Acha. Nunghak Lalremdin Nampui, Meghalaya East Presbytery inthawkin Central-a hung inlang phak hi an la tam naw hle a, ama hi Central-a last fighting hung nang pha ve a nih. Le, tling lo langsar zuolte, Aizawl Presbytery, Lalrochama. Consolation prize. Lawmpui em em. Technical problem kha a tuok nasa a, a kha lei kha man aw ka ti. Le, inrim em em tu consolation prize goes to Miss Remedy Vanlalzin, Jiribam Presbytery. Mipui buk a rit em em Remedy Vanlalzin. Lawmum tak zet a nih. Ei hnai deu deu. Ei hnai deu deu. Tlangval Zire Lalditsak, Cachar Presbytery, consolation prize. Zire Lalditsak kan lawmpui che, biel pumpuiin inrimna Lalpan malsawmin, a nawka inlang dingin ei ditsak zing. B. Laldinmawia, Tuivai Presbytery, consolation prize. B. Laldinmawia. Lawm em em. Pa hi ṭhalai ṭhuoitu hlun, hla tieng kuoma mi lo ṭhuoitu hlun, Sartuinek Ṭhalai General Conference a khawm mi lo ṭhuoitu a naupa a nih, kan lawmpui tak zet che. Mister Lalramthar, Hmarbiel North Presbytery, consolation prize. Lalramthar, Hmarbiel North Presbytery. Lawmpui tak zet che. Last consolation prize goes to Isaac Lalkongsu, Meghalaya West Presbytery. Le, hi ngai hi ka ko cheu. Grace Ramhlukin, Elena Ringsete, Sophia Lalparmawi hai, lunginsiet takin stage-a hung kai dingin ka fiel cheu. Reverend Thangngur Music Award nominee in nih. Nunghak hai hi tlangval han ei hne naw ngei. A pakhatna indawtin in ngir ding. Pakhatna indawtin an ngir a nih. Serial number a nih. Le Reverend Thangngur Music Award hi Reverend Thangngur a tuhai, Reverend Lalngailien haiin an mi hlutpui em em a, kan theina chin china ṭhang ven kan tih, an ti hlak. Tuta ṭum hin ama khawm natna, harsatna, treatment a tuok zing leiin ei ṭawngṭaipui a ngai a. Hieng ei hranghlui Reverend Thangngur a thlahai le Buonglienkung a thlahai ta dinga ṭawngṭaipui hi ṭhalai pawlhaiin ei bat a nih. Hieng ṭhalai nunghak fel tak takhai hi vawizan hin in kuta ṭhalai pawl lawmman dawng phak ding in ni leiin ṭhalai pawl hmingsiet hmingṭhat hi in chunga a lien em em a. In khawnghat kha tuta hma ang a ni ta naw ding a na. In lam lawm danhai khawm mi'n an en zui dit ta ding cheu a na. In fena tieng tienga ka thlarau nun hlim a lawm lai chun hmangaitu an tam, chhiar sen ruol an ni lo a tih. Pathiena mi an um chun hmangaitu khawm an tam. Amiruokchu General Conference meua lawmman la phak in ni ta leiin in inchei dan po po Hamlet-a thawnthua a hril angin nulate enthlak, tlangvalte entawn i ni a. I chezie tinrenga i fimkhur tur a nih an ti ang khan, tuta nunghak pathumhai hi incheina kawnga, lengna kawnga, participation-a, activity-a, unit le Presbytery-a, in nun ṭhalai pumpui entawn tlak ni dinga inbuotsai dingin kan ngen cheu. Entawn tlak in ni a, hi chen in tlung ang bawkin sunzawm pei dingin kan ditsak cheu a. Lawmman chu in lak seng ding a na, Reverend Thangngur Music Award ruok chu mi pakhatin in chang ding a nih. Mission Field hla pawl kha Music Night-a dingin ei la khek a nih. Cheng sumfai, cheng 20,000 kha Buonglienkung Music Award khan a sawm sa a nih. Le tuhin Independent Church of India General Conference vawi 36-na malzai inruolsiekna a lawmman dongtu ding mi pathum hai laia Elina Ringsete, second prize. Le i ruolhai kha lunginsiet takin la umpui la, mimal an ni leiin. Le ṭawiawm dingin kan ngen che. Tuhin Reverend Thangngur Music Awardee hai lunginsiet takin hung ngirpui dingin kan ngen cheu, nunghak Lalhmunmawi, nunghak Puilinlalrove le nunghak Lalṭhapui Faihriem hai. An sira hin hung ngir ve unla, award dongtu le dong lo deu hai lo thlamuon dingin kan ngen cheu. Kan lawm cheu a, nunghak kum la upa bek lo hai, entawn tlak tak le mittlung takin khawmpui liena hai dam in participation hi a ropui a nih. Le tuhin Vice Chairman hung ngir sa pek sien la, hi award hi inhlanna ei nei ding a na, an pahni inzawnin Central KTP Vice Chairman Upa Ramhmunsang le Upa Doctor Zothanglien Changsan haiin award inhlanna nei ding a nih. Lawmman pakhatna dongtu pei hi inhlan ding a nih. Independent Church of India malzai inruolsiekna a lawmman pakhatna dongtu kuoma Reverend Thangngur Music Award ei inhlan angin, Reverend Thangngur Music Award 2020 goes to Grace Ramhlunkim. Tuiṭhaphai Presbytery ngir ro le. Le la ngir zing hai sien la, awardee hai khom. Second prize goes to Sophia Lalparmawi. Sorry, ngaidam ro, ka puong suol. Third prize goes to Sophia Lalparmawi, Vangai Presbytery. Thangngur Award khan trophy bakah cheng 20,000 a nih. Le ei lawm em em a, hi lai hin Music Awardee hai le second prize le third prize winner hai kha hung unla, lunginsiet. Hi lai hin awardee hnu thla ei lakpui bak ding a nih. A laia Grace kha hung ngir sien la. KTP chairman khel hi. Le, an renga ei lawmpuina nei kut hang be nei ti le. Ṭhalai pawlhai, Lalpan malsawm sien la cheu, hieng neka ropui lem le changkang hmasawn lemin kum thar chu a thara induon angin sumfai hmang cheng 30,000 a ni ta ding a nih. Ti kha inkhata a um a nih, guide-a le kan lawmpui tak cheu a nih, kan hun kan hmang zo, ka lawm e. Le, result ngainuom tak ei lo ngaithlak zo ta a. Tuhin Bunglinkung Music Awardee Guwahati City Church hai inpakna hla, an award dongna hla ngei hlan dingin ei hang fiel nghal ni raw se. Reverend Thangngur Award awardee Grace Ramdukim hla, inpakna hla sak ding hang ko hma lei ti. Khuolzin Vakvai ti hla ka hung sak. sandamna thu chu khêkpui ka ta, kan sahai le, aw, leikang kan ti. Kir naw ka ti, ka Lalpa kuoma. Kir naw ka ti, no kar ka fe, Jehovah tuipui. Oh, pal kai ka ta, kir naw ka ti, ka Pa kuoma. Kir naw ka ti, ka Pa kuoma. Kir naw ka ti, ka Pa kuoma. Vawizana inpakna hla rawngbawlna hung thawtuhai po po in rengin Pathien hmingin lawmthu ka hril nawk cheu ni raw se. Vawizana thawlawm ei dawl kha 19,805 a ni nih. Thupuong dang. Tuithaphai Presbytery KTP inkhawm ṭina hall sung changtieng inṭhungna tieng inhmukhawm ding. Assam Hills Presbytery KTP hai po po hall la zuk ṭhung hnufuol ding secretary inhriettirna ang hril ang pek a nih. Le tuhin church intlanna ei lo nei ding an ta. Hi hi hun mawphurna hun latu dingin ei moderator Upa Doctor Zothanglien Changsan a hun la dingin ei hang ko ni raw se. Ei meeting chairman hun ṭha tak a mi pek a. Hmasa lawm ka ti, lawmthu ka hril hmasa. Vawizan hi ei inkhawmpui hi a hmun a fuk bawk, a hoi bawk. Mikhuol le fe khawp khawm ei tam a. Tlungkim ni an thawka Hrul Road leia mikhuol an register lo mi 53 hai ṭhang lo khawm khan ei tam fut ka ring a. Keini party kan register lo kan na. Hla khawm a mawi a, thilpek ei dawng rawn a. Chu lai zing chun hi, Pu Mani tlangval a man kan dawn chieng naw, Arson Ramchullo, Pu Lalremthanga nau. Kum nawk hla pawlpui inruolsiekna first prize ka tum ding a nih tia. A hnam dang hai mani ngir, tira ma hom kha zuk ngir sien ṭha ka ti. Tui lai a ni. India sipai ṭha Assam Regiment a ṭhang a nih. A pa hi Rengkaia Pu Lalremthang. Ama tu takin Hmarkhawlien a um. Ni lawm tak zet a nih ti ka hril hmasa. Lawmna ding an zawt zut laiin lawmna le lawm rak nawna an khawppuiin zuk ka nei ta. Ka hril po kha lawmna ding a na. Kum 2019 December-a General Assembly zoa ICI Kohran Executive Council chun Reverend S.T. Runremthang nakie va hlim te va lawmman hai, award hai hung siemtu, hla tienga na po po hai hung suktu le consolation khawm hlim te va sem theitu kha. Tuhin chu Youth Coordinator a ni ta naw ding a na. Chu ei Council resolution chun vawizan Pathienni zan inkhawm ṭina YCO a ni anga a thaw ding po po a thaw zoa a thar kuoma in charge inhlantir ding an mi ti leiin vawizan in charge inhlanna hun ei hei lak tawk tawk a nia. Awk naw inla Reverend Runremthang le Upa H. Evan John hai charge in pek hi in dam sungin ṭhang nawk ta dal thei a nih. Chun Ruth-a hin Reverend Ruth Remthang YCO a ka charge a pek suok lei hin ama hi zing le ei ngai zing lang tir na dingin Ruth Remthang Musical Night ei hmang ding a na. Central Christian Ṭhalai Pawlin thingpui khawm buotsai ding ti ni a na chu biekin hall sunga sem a bawl tlang ding a nih. Tuta inkhawm ṭin char ei tuola dawn ei ta. Thingpui dawn hai po kha lut nawk seng ding. Chun lut naw chu awi ta naw mei nia. Chun chu bat ang deuin ngai inla ṭha a tih. Vawizan hin charge in lak ding lai zing hin, vangnei tak takin council-in laia ding a rawt hi Executive Council-a ei secretary, Executive Secretary ni bawk, Reverend John Wisawm a ti um bawk a. Witness-in kan pahni sign kan ta na hi in ta ka pa pa. Chu ka hril lawk ni sien la. Ana chu, ei hotupa hi ṭhalai ta dingin asset pakhat a na. Chuleiin chun a chanchin tlawm ti hril lo thei lo umin ka hriet a. YCO hi a chel nawk ka ring bawk, ka ring naw bawk. A san chu kum a hung senior pei ta a, mawphurna rik dan pek pei khawm ni thei. Ana chu YCO kha min hme bawk. Chun a hung chel thar ding pa le pahni hla sak thei ve ve ni bawk a. Lei khan ama hi vawizana ding chun YCO pe suok ding a lei a chanchin tlawm ti hril ka nuom a. 1999 khan Mission Promoter le YCO sin a hung chel ṭan a. Youth Coordinator ding hei indai naw bawk leiin Israel lal dinga i hre kan nal tum. A dang an um naw leia David Beram veng lai an va man ang deu khan. Aizawl khawkawl lai vela thil si zawng lai an va man. Ana. Chuonghai chu Lucky le Music Night hun hawngna kha Reverend Zothanghlim le AYCO hlui ta ngai ti. Reverend Ruthemthang thaw na chu hun hawngna kha ka hmang hun a. Tawi ti chu lai thu chu comment sang ka ta. Chun kum 2000 kuma thawk khan full time-in YCO sin a hung thaw ṭan a. Chun kum 2002 kuma kum hni hnunga YCO le Assistant Evangelist at Large kha a chel a. Chun 2003-in YCO le Evangelist at Large kha a hung chel nawk a. Vision a nei hai. Intodel ti kha 10 year ka nei lei hlak kha ama vision Pathienin a hung pek a nih a. Chun Pastor Bial Fellowship ni khawm hi khang lai huna ama hi vision hmu hrat khawp el a. Ei vangneina, ei hotupa vision hi ei bawzui hne naw tieng pang hman a nih. Bawzui hne ni naw lem chu ṭhalai pawl hi, hi nekin insang ei ta, sum le pai ding le rawngbawlna hmingin hma ke ngei ti. Tulaia ei hmang zing KTP Week ti khawm hi ama vision, ṭhalai pawl hai phur taka rawng ei bawl thei ding KTP Week ti hung suok a. Chun vawituka ei hmang KTP Day ti khawm kha ei hotu Reverend S.T. Runremthanga inthawka hung bawk a na. Tuta ei sem zo char Music Award ti khawm kha ama inthawka hung suok bawk. Inkhawmpui satin thil thar hung hriet deu zing a. Thaw vawng thei la lem chu ropui nasa ding a na. Chu khela chun ṭhalai intodel dingin sum hnar. Kum 2002 kum khan One Day for Christ tuta ODC ei ti pa hi. Churachandpur-a Mualvaiphei Nehemiah Prayer Team, Prayer Mountain hi bu ngheia ṭawngṭai lai. Ṭhalaihai target pe thei mumal loa sum ei deficit zing zing lai. Pathien na biek a. Hi hi, ieng da in buoi zing zing am, ṭhalai po po nin ni khat pha pe inla iengtin am i Hieng hin buoi ka tin ta ti Pathien a hung pek leiin. Chu chu a vision Pathien a pek chu hung sukpuitlingin. Tu kuma ei ruol khom khan en la. Nuoi 12 kha Odisha tawka hung ding ti kha ei pek tlak naw, te nuoi 6 vel a hung a. Chu khom chun hall hi anga ropui hei la bawl thei a na. Pe tlan la lem chu hi tak ni hei bawl ding ni awm a lam thawl le ding ei na. Chu Pathienin chuong chun ṭawngṭaina Prayer Mountain-a hmu suok a nih. ODC ti hai kha ka min te, ka min ei pek ding a nih. Ṭawngṭaina tawka hmu suok a nih hi ODC. Muolvaiphei-a ei ṭawngṭaina tlang a. Chun birthday gift ti hi Phulpuia Reverend Thangngur ṭawngṭaina hmu kha a ṭawngṭai lai an ti kan naw. Thil hi ve fut tak kan. Ṭawngṭaina hmu kha a ṭawngṭai lai. Birthday gift. Ṭhalai po po ṭhang theina ding. Birthday bo na kum tawl lo ei na. Pakhat birthday gift pe nuom ve. A pa'n a birthday November, February ni 31 te ziek a. A thaw a mi rawn a chu a thaw ngaina um lo. A ziek chieh chieh pa thi ta bawk si a. February ni 31-a pieng kham la chau a na. Ka kha ti naw chu nei seng a, birthday nei seng a na. Lawm tak zet a nih. Chun hi ṭhalai in hi 2002-a ṭanin ei zo hi maw ei ti zing lai tuhin chu. Ei inkhawmpui tu ṭuma ni khom a hung mikhuol tam tak Assam Hill Presbytery khom a keng an kan hmu ring a nih. Lawmum tak zet a. Chu bak kum 2009 February mani ka het chieng chieng ta naw a, 2009 chu ni. Vawisuna ei sak, ei hlak ni. Kha kha Hmar Venga Pastor Quarter-a Pathien le an inpawl laia ṭhalaihai po po hlapui ding theme song kan Lalpan a pek bawk a nih. Reverend H.U. Remthang Eseta tlingna chu, chu po po chu hung hawn lut naw sien la, ODC ṭhang lo, birthday gift ṭhang lo, ṭhalai in um lo, hlapui nei lo, KTP week um lo, KTP day um bawk lo. Intodel, PNR plan nei bawk lo, ṭhalai hi pen la chu hun chu hun hle ngei ti. Chu po po chu. Vawisuna Christian Ṭhalai Pawl aiawin lawmthu ka hril che. Chuong po po thaw lei chun Christian Ṭhalai Pawl-a hin in-charge i pek hnung khawmin insukmikhuol lovin Central Committee, Executive Committee ti hai khawm hin, conference hai khawm hin neitu tak chang zinga sin a ṭul em leiin hem danglam um la khawm ṭhalaihai chun chun a hlak hlak te che ni ti chu ka hril bawk ni sien la. Chun khing tieng panga ka en chun a hmel a pieng hai le a khawsak vel hai hin a va tling naw tel ka ti a na chu. Hieng em em a tling lovin hieng po po a thaw dawk thei chun tling naw in ti hai po po thaw dawk thei seng. A tling in ti hai nekin a tling naw pa tu khawm le hotupa hi dem naw men la chu bang bi tel a. Ana chuong po po bak sam na le hi po po a thaw dawk thei chu mi sukhrattu Krista chu iengkim a thaw le ti ka lawm bawk a nih. Mi hung suok pek hai sien la, ama hi hril nuom a ni met hlak leiin pe hmasa ngei ka san. A dang hai ka ko khang chu an chan hai hman ding a. Kong la phal pek ei dang ngen bawk. Ṭawng tam ka nuom naw a. Pathien ram chu ei chel zing ding a ni a. Amiruokchu tuta inzaum tak ei chairman le kohran pumpuia moderator-in a zuk puong khan ka pang a ṭim nasa em em a. Inzak hi hre mei mei lo ka na, kan zakna hi ka tuok khom hi ka la hriet bek bek naw a. Na chu a hmai a ṭim em emin ka hriet a. 99 khan YCO sin chelsa dingin Sakawrdai-a hotuhaiin an ti a. Ka huphur taluo a, ka beidawng a, ka ṭawngṭai a. Sienkhawm Pathien mi dawnna chu khawvel mihai en anga mi en lovin, ka sakhmel le ka neinung a, ka phu lovin mi dawm sang a. Nuoi malsawmna khel tienga i van lalṭhungpha i mi inhlan hi Lalpa ka phu naw hi tiin mi thiem tam takhai laia rawng ka bawl a, sap ṭawng khawmin thiem lo, English medium khawmin fe thleng lo, amiruokchu tlingin an ngai hram hram tieng khan ka fe pei a, hotuhaiin, kohranin, Pathienin a mi ditsak a. Theological degree inchuk dingin Sielmat-a mi tir a. Ka sin ruok chu hlip lovin aiawtu ding an lo sie pei a. Chu hnungin M.Div inchuk dingin Chennai-a tir ka um khawmin ka sin hlip lovin aiawtu ding an lo sie pei a. Hi sina hin ka tling naw em em a, kum 20 a lo liem ve ta a. Ṭhenkhatin hotuhai kuoma Silver Jubilee hni law law la ni naw nim an ti a. A awm em emin ka hriet a chu, chuong chu chu ka commitment a ni naw a. Mosie khawm Kanan ram lut a nuom hram a chu chu Pathienin rem a ti naw a, lungawi taka Charles Joshua kuoma an hlan ang khan kei chu ka ṭam a tawk tain ka hriet a. Chuleiin chun ni khat chau, kar khat chau dana iemani la um ding ni sien la khawm, Mosie kha ṭha hle angin inlang sien la khawm, a neka ṭha lem Joshua, Israelhai ṭhuoitu dinga pek a nuom leiin Mosie chapter a close a nih ti kha ka hriet a. Tukhawm hin kei chu ka hming hrilin um sien la khawm, khang po po kha kei ka ni naw a, Pathien a nih a. Tuhin thlarau mi rawngbawltu ṭhalaihai invoi em em, Upa Evan John, Youth All Round Development Society tia ei indin a, Exodus Home ei thaw ṭum, ei thaw ding khawm khan special taka mihai care tu dingin training Upa Evan John Imphal-a ei training tir a. Chuong ang chu tuhin khang laia training lo latu keini ngeiin training kan inpek pa kha charge latu dinga hang um hi ka thlamuong em em a, ka lawm a, ṭhalaihai ei vang nei a. Pathienin Israelhaiin Mosie an ngai ropui a, ni 30 sung a ruong an vui a chu ngaituo zing a phal ta naw leiin Mosie ruong a thuk pek a nih. Joshua hre zing sien a nuom angin ṭhalai pawlhai khawma ka chapter close inla, kei mi en naw inla, ka hming hi sang ta ngai naw inla, thil thaw ṭhat ka nei nawh, ka hnunga hung ding Upa Evan John-in Pathienin a ropui lem, a ṭha lemin ṭhuoi ti cheu a, vision thar le thlarau tieng malsawmna le Kanan ram ama ruoi nei lut ding a nih ti hi ka hei puong a nih. Ka lawm e. Le tuhin Upa Evan John um sien la. Chun Executive Secretary Reverend Doctor J L Songate. Chun kan vang nei em em a, moderator le ICI hotu lien tak pahni um laia charge kan inpek hi ropui tak zet a nih. Independent Church of India Executive Council sitting 158-na in a lo rel angin, Reverend H.P. Runremthang chu Tuiṭhaphai Presbytery sunga Secretary sin thaw dinga a lo rel ang le Upa Evan John chu Youth Coordinator sin chel dinga ruot a ni angin, tarik 16 February 2020 Sunday zan, KTP Day zan tak hin Zairawn khuoa 36 KTP General Conference palaihai hmaa charge inpek a nih. Elija thlarau chan le hni changa Elisa-in zawlnei sin a hung thaw ang khan, i hmaa rawngbawltu thlarau chan le hni hmanga ṭhalaihai lai rawngbawlna sin thaw dingin ka ditsakna insang tak le hi rawngbawlna sin hi kan hlan che. Khang khan mipui hmaa in-charge inpek an ta, ṭhalai property ei kim le file ei kim chu khi va office-a ṭhalai ṭhuoituhai ei puina in, inpek fel zawm ding a nih. Charge tak chu vawizana inpek kha Upa Evan John YCO sin a hei la ṭan na nia. Minute 2 chan inpek a nih. Hril ding khawm tam tak ka nei chuong naw a, vawizan hin ṭhalaihai hlimna le thlakna nei lo ka nia. Chuleiin chun in mi ṭawngṭaipui a ṭul a, Isu Krista ena kal chawia ei hmaa mi ropui le Pathienin hmangruo a hmanghai sulhnunga rawngbawla hmalak chu kei khawm kan tum pek ve na nih. Chu kawnga chun ṭawngṭaina mi san dingin member sin zau takhai kan fiel cheu a nih. Chu chu ka hril. Ṭawngṭai pek ma nei. Lalpa kan Pathien, vawizan hun ṭha tak i mi pek a lawmthu kan hril che a. Isu mi sandamtu ding mi pek a, mi sandam leiin lawmthu kan hril che a nih. Chu sandamna zara chun kohranhai min dinin Krista thisen zara ṭhalai pawlhai lem chu Krista ta dinga ṭhalai tia indin suok a umin, vawizan hin Lalpa conference, General Conference vawi 36 kan ei hmang thei leiin lawmthu kan hril che. Hrat naw le inlang khawm i naupa i mi pek chau ni tawk lovin, hla tieng le thu tieng le rawngbawlna thua, ṭhalai enkawlna thua ho ṭha tak Reverend S.T. Runremthang mi pek a. Ama el mi pe lovin, ni tinin ṭhalaihai fena ding vision thar le i pek lei khawmin lawmthu kan hril che a nih. 1999 inthawkin vawisun chen kum 22 tawpin YCO sin thaw thei dingin a hriselna i mi veng pek a. Vawisun hin chu kohran roreltu insanghai inthawkin sin ṭul leia sin danga inhem dingin an hang siem a. Ṭhalai pawla hin ngaina inlang khawm chel thei a ni naw a. Rawngbawlna poimaw tak thaw ding a ni bawk leiin ngai tum zingin hi Youth Coordinator sin hi in-charge thei pek suok a um a. Hlim taka vision nei zinga ṭhalaihai ta ding khawma thil ṭha Tam tak la thaw thei zing a. Vawizan hun hi mi ṭhuoi tlung lei lawmthu kan hril che. Kut hnung tam takin hi kan hotupa lak san a. Ṭhalai sum le pai ei enkawl ding dam, rawngbawl dan ding dam. Inpakna hla tieng panga hai hawng tam tak le kan thiem sawng chen hai mi puk pekin vawizan hi hlawtling takin kut ruok ela hung lut kha hlawtling takin in kuo in kir dingin ka hriet leiin lawmthu kan hril che a nih. Vawizan hin Mosie hnung Joshua hnung zui ang elin inpakna hla ṭhalai tienga mi kehoi theitu ding hla sak thei tak le thu hril thei bawk. Huoisen takin naupang le ṭhalai lai. Upa Evan John YCO thar dingin mi pek lei khawmin lawmthu kan hril che a nih. Vawizana hin mihriem mithmua chun khawvel fe dan le inuk dan angin, kohran inrel dan angin in charge hai pekin a um ta. A thu a um kha tak ngeiin vawizan in charge pek thei um ta leiin lawmthu kan hril che. Upa Evan John khawm nangin inthuom thar dingin kan ngen che a. Kan hotu Reverend S.K. Runremthanga kut hnuoia vision hin a phur suok ding hmabak tam tak a um a. Chuonghai po po chu famkim naw tak mihriem kan ni lei hin famkim nawhai sukfamkimtu, mi sukhrattu Krista chun iengkim kan thaw hlak leiin Upa Evan John khawm a mawphurna po pohai vawizana inthokin nangin lakpui dingin kan ngen che a. A kha tin sie lovin hi ṭhalai pawl tam tak tutumin khawmpui khawm a sang hi tel hai le bel pumpuia sang tam tak ṭhalai pawl hai hi keihoi ding le sandamna thu ni le ringna kalchawina Krista ta dinga hring thua keihoi thei dingin Upa Evan John kan YCO thar malsawm dingin kan ngen che. Vawizan hin kan lawm khawp el. Kan kohran executive council a rel lai chun hieng hin kim kan ti khawm kan inbeisei nawh. Kan executive secretary ni bawk, council secretary Reverend John Visunga te le taksa dam taka hi program chu hmang thei mi siem lei khawm lawmthu kan hril che. Iengkim hi i ropui ding ni sien la. Kan hotu aia pahni hni nan siem thar a. Malsawmna thlarauin bawk umpui thar a. Mi thara mi siem pek a hrat taka rawngbawlna hring tak lawk tak la thaw nawk dinga ṭhuoi pei le. I ropuina ding chuong chu Lalpa Isu hmingin kan ngen che. Amen. Um kan zo lo. Le, ei hun tawp ti ngei lo nei ta. Hi hi zo hi, vawizana inkhawm program zo hin a hi tai pung lang tang khan Reverend H.P. Runremthang Music Night ei hmang ding a na. Chu chu taka host-tu dingin Reverend Zothanghriem, PS Hmarbiel North Presbytery, le Reverend H.P. Runremthang, ei outgoing, ei YCO an ni ding a nih. Le tuhin KTP hlapui ei theme song sakna ei nei ding a na. Chu taka ei hriet ding chu executive member hai, CKTP hai hi lai hmatlarin mi hung ngir pek an ta. Chu chun incoming le outgoing YCO hung hi lai hin mi hung ngir pek bawk hai sien la ti chu fielna ka la hei siem ni sien la. Chu zoa KTP theme song ei sak zo charin ei inkhawmpui mi khar pek dingin Reverend Lalhmilo, PS Jiribam Presbytery ei lo fiel lawk nghal ni raw se. Le tuhin mipui ei rengin ngirin ei theme song sak ding lo insingsa ei tih. Inkhawmpui kharna hun ser hung hmang ka ta, ṭawngṭaina ka hung sunzawm ding a nih. Hi Pathien zarin Independent Church of India Thalai General Conference vawi 36-na tlungkim zana inthokin a hma tiengin Pathienin a mi ṭhuoi a, program sheet-a ei ziek po po hmang zo theiin hieng chen chen mi ṭhuoi a, mal mi sawm a, ditum taka mi ṭhuoitu ei Pathien chungnung tak kuoma chun chawimawina, inpakna a tharin ei inhlan a nih. Kum thar conference vawi 37-na Assam Hills-a innghat ding ditum taka ei hmang nawk ei beisei a, chu hma poa dingin hi conference ropui tak Pathien malsawmna tam taka ei hmang hi ei suktawpin ka khar a nih. Tuhin ṭawngṭaina lo hmang ei tih. Lalpa Pathien chungnung tak, inzaum mi hmangaitu, tuta ṭuma kan khawmpui hi danglam takin mi ṭhuoi niin kan hriet a, a tharin lawmthu kan hril che a nih. Hi ṭhalai sang chuong lai Zairawn khuoa ei mi ṭhuoi tlung a, mal mi sawm a, ditum takin taksa le thlaraua khawm, thlarau bu, inpakna hla, i thu ropui tak tak hai, inpakna hla saktuhai, i thutak hriltuhai hmangin kan kuoma ruoi mi ṭhe pek lei khawm khan i hming ropui kan inpak a, Lalpa, tharin lawmthu kan hril che a nih. Hieng hung khawmtu ṭhalaihai po po kuom hin 2020 kuma hin nang um thar la, Immanuel an kan kuoma umin, inpuongna ditum tak indawngtir seng dingin kan ngen che a nih. Hi taka sang chuong kan fe khawm el ni lovin, keini ang bawka Kristien ṭhalai pawl, kohran pawl dang dang an thawk khawmin, India ram hmun tum tum le India ram puo tienga khawm kan indarsal ve ta a. Chuonghai po po kuoma khawm chun Lalpa, i ṭhatna ropui tak, i malsawmna dik um tak kan dawng kum innitir dingin, 2020 kum hi ṭhalai po pohai ta dinga malsawmna intlun ni dawngna ni kum innitir dingin i kuta kan inhlan che a nih. Sin thawna dang dang kan nei a, a ṭhen company-a dam, rik taka sawrkar sin thaw dam, annawleh sipai hmuna um dam, annawleh Lalpa, harsatna chi tum tumna hmuna um ning kan ta. Chuonghai po po khawm chu i thutak hrila ngaithlakna le iemanihai khawm tam tak dawng phak lo khawm an ni thei. Nisienlakhawm kan hriet thei ding zawng sengin nang inpuongna dik um tak min dawngtir dingin ṭhalai hmun hla umhai po po, hmun dang dang umhai po po kuoma khawm 2020 hi i malsawmna dawng kum, nangma kan hriet zing kum innitir dingin i kuta kan inhlan thar che a nih. Hi kuma nuhmei pasal innei thar dinghai po po khawm malsawm vawng dingin i kuta kan inhlan che a nih. Sin hmu tharhai po po, sin zawng thar dinghai po po khawm malsawm la, ropui taka nangma an kuoma intarlang a, tlantu ropui, vengtu ropui, Pathien chu kan inhumhimna, kan hratna lungpui i ni zie inpuong dingin kan ngen tak zet a nih. Tuhin Lalpa, ropui le dik um takin hun min hmangtir a. Hma tienga kum thar 2021 khawmpui kan beisei nawk. Chu khawm chu tlung thei dingin dit um taka i min hmutir a, i min hmang zotir nawk ding khawma i mi ṭhuoi seng dingin kan lungril kan ngaituona chu tieng hma ding khawma i mi ṭhuoi dingin i kuta kan inhlan thar bawk che a nih. Tuhin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna dam, Pa Pathien mi hmangaina le Thlarau Thienghlim pawlna umpuina dit um tak el chu ei renga chunga tharin hung tlung pei raw se. Amen. Hello, hello. Tuithaphai Presbytery Christian Ṭhalai Pawl hai kha, hi stage hi hung inla. Thangngur awardee, ei hma Grace. Hai, rin ba ka, i te dan ding lai hi sir ding pang hi. Ei inrawn khawm lai ni ding a nih. Le hung ro le. Mala, mala, mal. Hello, hello. Mipuihai hriet dingin minute 20 zo chara program ei ṭan nawk nghal ding a nih. Mipuihai hriet dingin Assam Hills Presbytery member hai po po, ICI Central Choir hai inchungna lai hin hung ro le. Assam Hills Presbytery member, choir member hai le hungtuhai po po, Assam Hills Presbytery ICI Central Choir hai chungna lai hin hun tawi te, minute 20 ei chawl ding a na, minute 3 hun ei lak ding a nih. 20 minutes. Meghalaya Presbytery hai, in choir hai inchungna lai khan inchung in ta, Tuithaphai hai hi in voi ting ding. Meghalaya hai hung ro an ti chu, in hotuhai. Assam Hills ICI Central Choir hai inchungna lai hin. Minute 20, thingpui dawn sung le inzun sung hun a ta chu zo a. Reverend Zothangrim le Reverend H.T. Remthangin hun an hung lak ṭan nghal ding a nih. Grace kha a topic chawi sien ngan ngai. Tuithaphai Presbytery Ṭhalai Pawl po po. Khawmpuia hung hai kha hi stage hi hung ro le. Sa lam sa lai ta, chu chun. Hi ti panga, en rawng khawm ding a nih. Hello. This is the prize item. Dar, chawi la maw. Chawi la maw. Chawi me. Hello, Hmartieng North Presbytery hai, tulai inhmukhawm ding ti kha, thil suol mek a na, a sunga, Tlangtieng panga hin, inhmukhawm ding a nih. Hmartieng North Presbytery hai kha, a sunga, Tlangtieng panga hin, thingpui lo in lo dawk ta, hung lut ta le a, sawm te inhmukhawm ding a nih. Hmartieng North Presbytery. A sunga hung lut vat inla, Tlangtieng pang hin. North Presbytery member hai a lo ni chu hung lut vat ro, in sung ro. Program ṭan hmain. Well, live. View chu setting a um naw, kha landscape a, live hi. A ṭhen chu size an dik ngai ṭhak mai YouTube-a. Oh, yeah, landscape ding kan maw. Ei live ma khan a camera hi landscape mode in si.